Pini thang ni phai krip liar ni ke se inglong phobolong komaji head branch amai phu kiron tok bia hin pen pherang ke amai ingni nang koke kedam tangani thengpi beha bepar ke klema bang phu atum ke se asong atum aphan ihu magari along tangka suri phoke endun puwa koi ki pia jok kiron tok bi kaning jia tengke ahok kalialam nang karboke alang litum nilitum aphan dia nang cho hangwek nang ji kali pulu tangte nilitum sodak pen ingsai ponang kokpu lapen ke madu abeha bepar klembang photum setame lason akoi nang pinang ni lapen Karbi long forest department dokok apita aron repen thengpi kanghu paruhum long arat ke forest department pen tong howang ke thoma mate forest department pen joy pen kachirap dokok maputa arjuin tung jongsi pini pen aron repen thengpi kanghu asai dengbom lang lapen forest department atumta kachirap dun dokok ma lapen kanghu thekdun long lokta thekdun long lei puche parjan rong pulote nilitum asonga hinpen angdeng kaprek kachesong angdeng tame deng nang kok popusi alang li pherang ke amayalong lamthei jaipon news desk report TK news Fransi ini nitum kiese bolong komaji head trans pen ini labang so kiese bolong komaji head trans asai hemalong smith kipa doji upen jisme pet nitum kacup apon ten terangke mati media claim bang tu tum tong sipot pen yang kepalit ke report nitum kiese bolong komaji head trans pen ingkang sampai ki kecuru pajila pardon so ini 14 of February 2023 ani kiese long ko ahin pen press meet kepa dopon lagi ipot sila bang so press meet padunang pagma labang sila puno kedam tangar ni uktai ruya prang alam lang long thengpi abha mate thengpi bepar ketle matum nilitum kiesing long photo kan nong no nang kijo aso putak sikilin nitum labang so apresmit padonang ko lo kupiten koson tentong alang nilitum kiesing long photo makan nong no nang kijo long pop ne nong no nang kijo long pop putak kela hilo thengpi bepar ketle matum along pen kiesing long photo thengpi ke papara nam par trip along tangka suri koposi ke cendun kusi thengpi bepar lang her along thengpi bepar kekle matum nong nang kejo public na terak along nani dukan along nani public place along na sonsi kaning jeje se kupi posi kaning je long pop ma lapen koma phansi kipi long ma kaso putak ni tum retard bom lo Wai fit kita menili tum kiese lang ko along ke klema bang putung ke abang solong tuendun long le lape mate labang so tangka endun long le kupi apot si labang so alam kaning je long pop lo kustame nili tum alang litum akan apor pilo ki posi nang litum labang so alam ning je long pop ma Klar pen lam tinang cepat langka. Kami pinier nianta lili tumalong abang so klar pen alam nantang cepat langkelang. Jong si nang litum jong si nang jedat pulote lili tum panjang cang nang ji. Kusi lili tum kiasa inglong pohin pen pacingro. Oi kisi kami pinier nian kami alang litum lili tumalong bang welang lapen jias kami cang kelang. Asining duk lo isini litum apan Trendun long lepin pen nong no nang tibi akoy nang tibi kap labang kini litum kieseng long kohin ulong ko maji head bransin kam kami sining dug lo ke choklem long lepin asai si nong no nang tibi kulote kasini litum kieseng long kohin pen ke alang litum apan isi ipu dam jigang ke lalo nang litum labang so asai bang prabjin pening tonang kokpo atheni litum pan nason nong nunang ki jopo nasipi posi labang so athing pi abepar anang litum kitem long pop katen ke supply rong aret ma inglong alok ten teng pi ke supply long aret labang kai simang humi melo teli tum Karbi inglong along non langdam lo te teng pi rong
stame litum longolok litam stame abe pinlo lapen department na tum dokok sitame labang so thengpi mesin pen kerot longoret ke supply longoret ke support ma isimang humi me alam lolata si forest department dokok ati sitame lahai thengpi kang hupon longoret konane goti konane topoka konane nawang agari gari ke pon longoret labang isimang humi me the forest department western northern tamelang litum do iposi lahai long lang litum lang dedet ma katai nilitum arjung tung do jongsi forest department na tumta labang solong joy pen kacerap dun dokok ulute nilitum pinap ten abang nilitum same kiritar le babang nilitum dokok alang litum forest department dokok ten stame palong ni forest department dokok sitame labang so ating ikang hupon longoret lapen longoret long ke plak mesin pen ke plak supply longoret ki potma isimang humi melo lasi niltum PSA bolong komaji hoipen isi forest department atum han ke chuning ri kang tum ke lahelo pena bang alang litum methang duty checklem si ahin alang litum site visit si lai huye puthak ritarlit damji pansi litum PSA bolong komaji transfer chuning rilo apen ajo sitame lang litum amethang duty checklem pen keton kelang dum chari pamiji pansi litum PSA bolong komaji transfer stame chuning rilo tapen kewang jilang arni kaprek ape department tons stame litum PSA bolong komaji transfer pen ka chuning ri kang tum ke lo nilitum aphan nongnu nang ki ju thap khedeji kadu hobe pan stame litum chuning rilo jongsi lason kewang jilang arni kumarne tum PSA long pho amen en pen kaprek kam claim i jongsi charju long lok kulote nilitum sodak pen nilitum insai ponang kokpo asi lai hui ke claim long kumane saguri ke claim tum dokok thai kumane kaprek kam claim tum dokok thai samini nitum bangke kewang jilang arni bangke nilitum PSA long ko hin pen ke lang ponding dilo kaprek steps nilitum bang deng ponang kokpo KAC along Transport Development a Chairman ake hai sarsing ingti katharapan Fuloni Lapen Center arada tumpen kangthum lapen karcho ke padopon thang ni phai kre ke thomani Fuloni constituency ke parlo Fuloni Lapen Center ahi thialong non hejong KAC pen ke pekpon Transport Development Board Chairman ake hai sarsing ingti katharapan kangthum karne pon mate karcho pon bangso asayalong KAC EM kangbura kiling Fuloni and Center Municipal Board Chairman ake hai Moja Singh Ronghang BJP Fuloni Mandal Committee Maipu ake hai Norenbe ST Morcha Mohila Morcha Yuwa Morcha lapen kaprek morcha mate ke ongdung man peng ke do atum chetongdun lapen Karbianglong atok ano hemkonglong kelele adim do anta pale labji lapen rada phansitame un anke cherap cheto dunji pusi pherangke thengno lamthe jaipon Fuloni pen Siva Be report TK News Ini tum pakai ini koloni pasal sih yang itu kapal IM lo, MSC lo, hai kangkat kirim, akan dan lo tum dah dan lo kita aduh we आपका मोर्चा प्रेसिडेंट सेक्रेटरी tentang lo pani yes presiden secretary tentang lo aduh we Kalau macam itu dia nak, dia hanya ini hawa nama dia peram dia, abu pun cengal yang cengal kain melian dah cengal kain lo. Tapi apa yang disumpah nom dia hot cepat sudah di nasawa saja, itu kecil lo. Nasi lah tidak pun aku ini turun dong jawab, jawab masih bisa nak orang dia itu mungkin lah tapi itu jawab saja. Nasawa rumah cengal sih, ini orang tinggal. Lapan jadi tumba MLA kan kacung kacung saya sih tam kata plan lo, hasil plan ambil bersama lo. Apa kalau itu saya bilang aja perang sesuai dengan lo keperluan. Tangte pinin nangli chairman arput deng adpen keceng si nangli kopi si klaim dam poni. Tangsi ini nak tum kat news tum kan suri kalau milihan kat pun masih milicu kedam tang tarik nak keparni
itu council hinten district council hinten pangkat pon board chairman bang koranya ket ibon bang solong limenta do pasi inot bahan itu angkat masar ini bang si bang ke formal tarkan nam bet na ki bang ke jadi anak yang dekat nanti non jadi dadak mongol yang hai itu anak chupon basi nili ke claim ponji bang ke lah hello Karbi yang long bang ke atau kan nu sitame ali ke henu penajok dari kita mde motor kita mde olason ajakan uktik lah las lapian loving wing kalau bang ke langlok soson sitame ada transportation ke ni katu bang ke pumping lah lasilai hoi ilong long ni gari dam di pin long sitame nili ado be survey kuri si poson si hala dagarada dapan lesen pen abidi ba kidam ke bang ki mesen nai malai bang ke lang ponji lapen council long nilipan transportation arpunang kipon lasi bang soteng pen nili butum asar tu na tingkatan penarating ponji nili franks kami iya make hai tumbala sian ka hai tumbala alam itu langsing lai sai konsi nili arpu kit ans kami nang kepek na teng pen nili senten pacun pon mangkot tang de nanglihin pen komane pan kecurui asan tuma Jadi kesurukan ya Franksi kan kita hello itu ya wakil MLA lo naik pin harogat hai dosing kan alang di pan ning chit he alang di to sontong ning kan samne alang di stame di pan ning kan sampen bangso arpuna kon oke lapen ako itu 19 di fuele hai di kasing leng alang di stame penan bodi di bangso pacun lo bihekoi bang ke no mas council ke cari pon ake hai Dr. Tuliram Ronghang alang hin kan sini sampai ni pan pon la salang di tumban ke nili berthe dutik stame alang tumban ke kai ke ta milita chairman long pon la si rada pan ana bang ke pacing thur poni pan sini ta bang sor pu gedeng